biskwi ki lor latab la? Non. Koz manti mem, to kone linn expire, ha? Zame, zis to best before date ki'nn depase. Ki best before, best before? Kouma dat pase fini gate. Me pa ditou, best before date ek expiry date, se de zafer diferan, ha? Mansonz! Ki mansonz? To pa dir mwa mansonz, to tande? Atann mo explike. Expiry date, se pou bann prodwi ki reprezant enn risk pou lasante si konsom zot apre so dat expirasion. Kouma poul, laviann fre, pwason, prodwi letie, et cetera. Par kont, best before date, se zis enn dat indikatif pou bann kriter de kalite. Apre best before date la, pena okenn risk pou lasante pou konsom sa bann prodwi la. Bon, se vre ki apre best before date la, kapav prodwi la, li sanz inpe kouler, li perdi inpe de so bann valer nitritif, li, kouma dir, sanz inpe form. Me a okenn moman, li reprezant enn danze pou konsom li apre so dat best before, a kondision ki so lanbalaz intak, biensir. Ki vre? Mo pa ti konn tousala, mwa. Non, vremem, to pa ti kone. Eh! Non, anfet, li normal si to pa ti konn sa, parski anfet, dan lalwa, depi plis ki 20 bann ane, ti bizin zis met enn sel dat lor tou prodwi. Hein, to trouve? Wi, non, me les mo fini. Bref, depi le 1er Zilye, lalwa inn met enn diferans ant best before ek expiry date. Savedir ki nou pou kapav aste bann prodwi apre ki zot best before date inn fini depase ek fer lekonomi. Hein? Donk, ayla, mo'nn explik zot sa inpe vit, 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 vit. Me si zot, kouma dir, ena touzour enn de dout, pa per, parski Foodwise la mem ek bann lezot gran antrepriz agroalimanter, zot pou lans enn kanpagn pou explik zot sa an detay. Me pa bliye, partaz sa ti mesaz la dan to lantouraz, koumsa zot tou, zot pou kapav al dormi tanto inpe mwin bet. Ale, ciao, bye bye.